Hawi le hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuni cu India ram ah a cangmi thawngpang bultan te, thawngpang tawi te pakhat in ka rak chim lai. Cu thawngpang cu a sau bik minute pakhat le cheu hrawnghrang te lawng a si lai. I tuzan thawk in cun nifatin te minute pakhat tluk hrawnghrang te a saumi thawngpang bultan te te zan fatin te chiah khawh rak i zuam lai i cu video te cu Ṭha Lian timi page le YouTube channel ah khan post khawh peng rak i zuam lai i cuca ruangah cun ka page le ka YouTube channel te kha follow le like le subscribe nakin rak ka bawm ve u ti kha ka hin vun sawm ta kan duhmi hna si. Tuni ah chim ka duhmi cu atu kan umnak India ram state pakhat a simi UP state ah a cangmi thil pakhat a si. Nizan ah khan kum, kum 20 le kum hnih tluk a simi tlangval no te pakhat a min Elvin timi pa nih nungak nu kum 15 a simi nungak te cu a va leng i duhdawtnak bia a va chimh i Nu nih cun zei ah a rak relpiak lo caah pa kha a thinhar tuk i a lu ah meithal ah a kah i a umnak hmun ah direct in a thi colh ti si. Thil a can ning cu hitihin a si. Nungak nu kha kum 15 tluk a simi nungak nu kha khuapi ah sianginn a va kai i sianginn a kainak in an khua a va tlung i cu an khua a va tlun lio ahcun Alvin timi pa nih cun a duh i a va leng i duhdawtnak bia a va chimh hi a si. Laiholh kan i hlan ahcun a va sah kan ti lai cu. Sihmanhsehlaw nu nih khan zei ah a rak relpiak lo caah khan pa kha a thinhar tuk hringhran i a zal in pistol aa chuah i cuticun nungak nu cu a lu ah a kah hi a si tiah theih a si.